victim. You know, I don't sleep at night anymore because of it. Welcome back to Gen Gist TV. May the good Lord bless you. Yes. For the new and the returning subscribers, may the good Lord bless you all for your love. May the good Lord bless you all for your support. Yes, una know say this place, we dey give una back to back latest gist. Yes. Please, if you know you are coming across this channel for the very first time and you have not subscribed, please do us a favor by subscribing. Yes, my people, una welcome to today news again, my wonderful family. Yes, my people, another tori don reach our table this evening. Another great news. Na great news I go call am, my people, because na wetin we all dey expect since then. Na im be this, my people. So our Judy Austin don finally, because I no wan call her, because this thing wey she do so na good thing. Na when she no carry wetin she talk so reach, na we go go back to the way wey we dey take dey address her before. So Judy Austin don come out finally this evening. She don come tell us say she don finally leave Yul Edochie. Wow, this is a great news, my people. She say she don finally leave Yul Edochie because ever since when she born for Yul Edochie, when Yul Edochie come carry her come out for cyberspace, she no get peace again. Even for night, she no dey sleep again. She say she no get rest for mind again. If she go her left, na wahala. If she go her right, na wahala. Anywhere wey she go, people dey laugh her up and down, say as she reach, na second hand, na she come go turn herself to second choice. So my people, she don come out this evening, come tell us say she don tell Yul Edochie say she no need Yul Edochie again, say no problem, she don born for am, but the pikin, make dem dey take care of the pikin dey go, but she no wan marry Yul Edochie again. So my people, na this one come just be the problem, the wahala wey be say e dey cyberspace this evening since now, wey be say even Yul Edochie, the write-up wey e carry come out, una go see am say Yul Edochie no be human being again, because im marriage no go fit remain the same again. Una understand? Im marriage no go fit remain the same again. E don disappoint Mayor Yul Edochie, and Mayor Yul Edochie, im wife, na im come be the celebrity now, my people. So this one na very good thing wey Judy Austin do. I no go call am Judas again because e don come out come tell us say e no dey marry Yul Edochie again. That e don leave Yul Edochie, make Yul Edochie go meet im family because e no get rest of mind again. Una see am for the beginning of this video. E say e no get rest of mind again. E say e no dey, even for night, e no dey fit dey sleep. Yes, how e go take sleep when you just enter somebody marriage wey be say dem don build for years now, no be 15 years, no be 16 years. You just enter, you just turn the man comot for the children hand, turn am comot from the wife wey dey suffer with am ever since hand. You just lock am put for yourself. It's not possible. You no fit get rest of mind because God no dey sleep. God no dey sleep, my people. God no dey sleep. So the God of Mayor Yul Edochie don fight for her. The God wey May dey serve, the God wey bring those children come for May and Yul Edochie don fight for them. So e don fight for them. That charm, whether na charm or wetin e take hold Yul Edochie, e don destroy. So she don finally come out, come tell us say she no need Yul Edochie again. She no need Yul Edochie again. Make Yul Edochie carry im life go meet im family. That she no get peace ever since again. That even before e bring am come out for cyberspace, for social media, that she no fit get peace for people hand outside online. Not to talk of now. She say now, ever since when Yul Edochie come bring her come out for cyberspace, that e come even worst. The restless night, the heart wearing, everything, e come even worst. Say ever since, he no dey get peace, that he no dey marry again. He no dey marry again. I dey very happy, my people. I dey very happy, fam. I dey very, very happy for May Yul Edochie, because that woman deserve happiness. That lady deserve happiness. Why? Because if una see the way wey God come take bless May Yul Edochie, una go know say na very nice and wonderful woman that God really dey with her. Because this Judy Austin wey we dey talk about so, na celebrity for years now. Yul Edochie wey we dey talk about na celebrity for years. Judy Austin never get endorsement wey May Yul Edochie dey get since this matter of marriage crisis just happen. Judy Austin never get am. Judy Austin never get am, my people. Una know say recently Judy Austin come out say peace, happiness matters a lot. That e good make person get happiness, and he wish everybody to be happy. Una understand? That was few days ago. We no know say na this one na she wan come do. So online in-laws fire her. They fire her say you dey preach happiness and you dey cause pains for your fellow woman. So we no know say na this thing na make her come out, come talk about that few days ago before she come come out today, come finally tell us say she no need Yul Edochie again. So my people, una join May Yul Edochie thank God o, because e no easy. E no easy. Na prayer of we online in-laws na im work o. And the God wey May Yul Edochie dey serve, make she just hold on to that God o, because God really dey with her well well. Because her life change when all these things start to dey happen. Her life come change, and finally, the woman wey collect her husband from her don finally come out for where she for come out publicly, come tell us say she no need Yul Edochie again. My people, una need to know say yes, she don talk am for inside house, even call family talk am say she no need am again. So my people, now say make I come tell una, I am so happy, I am filled with joy, and I believe say una dey happy for this great news too, because no woman go dey happy make another woman come collect her happiness from her o. Me, I no go dey happy o, and I pray make any of us no experience such thing for life in Jesus' name. Amen. Thanks, guys, for watching. Thanks for your love. Thanks for your support. I want you guys to know that I love you guys so much. For the new and the returning subscribers, thanks for all you guys have been doing. Please, if you are coming across my channel for the very first time, help me to share, help me to like, help me to subscribe, and turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you will get notified. Thanks, guys. Bye-bye. I love you guys. Okay. Now I've said my own, and I'll still say more, because I know it might make no difference, but regardless, this is my own voice. If there is, God knows, God in heaven knows that if there's something I can do to change the situation, I would have done it since. Now I'm doing my own, I'm trying my best with the little that I have. Now I feel like my voice needs to be heard, and I'm speaking out, and I'll continue to speak out. So please, do your own speaking.